Kõigepealt aitäh, et te selle hommikuse aja meile leidsite oma tihedast päevakavast. See on mu töö. Kas 2022 aasta, mis kohe-kohe lõpeb, läheb ajalukku kui kolmanda maailmasõja algusaasta? No seda saab öelda 10-20 aasta pärast tõenäoliselt. Ei tea. Ma arvan, et maailmasõjana ei lähe, aga kindla taatumine kindla peale. Ometi selle aasta 24. veebruar muutis mitte ainult ühte riiki, mitte ainult Euroopat, vaid kogu maailma. See Venema kallaletung Ukrainale, täiemahuline. See hetk on väga ajalooline. Siin võib isegi veidi vaielda, kui palju see kuupäev muutis maailma või muutis inimeste arusaama. Sest tegelikult Venema oli Venema enne, Ukraina oli sõjas Venemaga enne. Ja siis nii edasi, et mõned inimesed teadsid ka enne, aga selline arusaamine on loomulikult tekkinud ja läbi selle siis võib-olla on maailm ka muutunud. Ja. Mis hetkel teie teada saite, et Venema on nüüd nii-öelda täiemahulise rünnaku Ukraina vastu alustanud? Seda on toimunud hommikul, ma ei mäleta enam kelle aega, aga nii-öelda oodatud telefonikõne tuli. Mis tähendas seda, et ma siis hakkasin vaatama CNN-i ja mõtlema, mida tuleb muuta paraadikõnes. Oma paraadikõnes olite te tolle päeva kohta väga rahulik. Üldse olete te väga rahulik, aga kui tihti te tegelikult ärevuse higi otsa eest pühite? See on kõik üks hea näitemäng. Seda hetke me olime ette näinud ja planeerinud. Nii et sellel hommikul enne paraadi meil oli juhtkonnaga juba koosolek, pärast paraadi kohe oli teine koosolek. Aga teatud tegevused olid kõik ette planeeritud, nii et ma teadsin, kui ka minu alluvad kuulevad sellest meedia vahendusel, kuigi tegelikult me saime kõik mingid sõnumid, siis nendel ei ole vaja anda korraldusi rohkem, kui me saame kokku, aga muud tegevused, kui need oleks ka meie suhtes olnud midagi hullemad, siis need tegevused oleks alanud nii kui nii. Venelased on läbi kukkunud Kiievi all. Suur osa või tegelikult kogu Harkovi oblast on tagasi võetud. Nüüd Hersooni linn. Kas me võime öelda, et Vene armee ja venelased on läbi kukkunud? Jaa, selle operatsiooni eesmärke nad saavutanud ei ole. Ei ajaliselt ja geograafiliselt, nii et on läbi kukkunud muidugi. Aga et nad oleksid selle kõik kaotanud, päris kaotanud nad ei ole. Esiteks on suur tükk Ukrainast nende käes. Väga suur osa Ukraina majandusest ja riigist on ju tegelikult ära lõhutud. Kui nende eesmärk oli denatsifitseerimine ja demilitariseerimine, siis võiks öelda, et nad on sellega jõudnud vahepeal poole peale ja nüüd liiguvad tagasi. Nende eesmärk ei ole kindlasti saavutatud ja ma arvan, et nad ei saavuta ka. Nüüd on küsimus, millal nad Ukrainast oma väed ära viivad, et mitte öelda välja lüüaks. Ja enne seda muidugi ukrainased ei lõpeta midagi. Teistpidi, kas me ei alahinda Venemaad? Neil on väga palju mehi ja tohutu palju jätkuvalt ju relvastust. Ei, mina ei alahinda. Mina tean, et Venemaal on täna nende puruks lastud tankide ära lastud mürskude ja tapetud inimeste asenduseks piisavalt vahendid. See võib olla toodetud küll 60-ndatel ja 70-ndatel aastatel. Aga seda on kõike võimalik kokku panna ja kasutada ükskõik kas Ukraina või kellegi teise vastu. Nii et mina ei alahinda midagi. Lihtsalt küsimus on selles, kas me näeme seda, et ta oleks oma eesmärke saavutanud. Aga ta ei ole. Tugitooli kindralid on öelnud ka, et nüüd, kui on alanud talv, maa külmub, siis on Ukraina tohutu nii-öelda hea koht, kus soomustehnikat kasutada selle lagedate väljade peal. Mis te arvate, kas järgmiste kuude jooksul me näeme suuri pealetunge ühelt või teiselt poolt? Võime näha küll. See vastasseis on seal praegu umbes selline, et Ukraina poolel on tahe võidelda moraal ja ma arvan, et väljaõppe ka kõige kõrgemal tasemel on parem.
samas kui venelastel on parem jätkuvalt tulejõud ja parem, kui nii saab öelda, on hoolimatus. Et ta saadab lihtsalt hoolimatult, suhteliselt hoolimatult elav jõudu lahingusse, kus nad saavad hukka ja ta saadab järgmise peale. Ukrainlased on selles suhtes ettevaatlikumad. Ja nüüd on küsimus, kelle käes on initsiatiiv ja kelle plaan on parem. Kui juhtub nii nagu Harkovis, kus venelaste plaan on vilets ja laguneb kuskilt ära, siis juhtub selline pealetung. Kui venelased on kavalamad, nagu nad olid näiteks Hersonis, kus nad andsid küll linna ära, aga nad ikkagi minu hinnangul petsid kõiki meid, nad ei näidanud viimase hetken, et tegemist on taganemisega. Et nad on ikkagi ka head, ega nad lihtsalt lollakad ka ei ole. Mina arvan, et talv elamise teeb väga keeruliseks kuskil kaevikus. Aga ukrainlaste initsiatiivi ja pealetungi kohalt ma arvan, et see mingit negatiivset rolli ei mängi. Pigem just nimelt, kui need põllud ja väljad on, ei ole enam mudased, siis see annabki võimaluse ratastehnikaga edasi liikuda. Ja kui ukrainlased kuskil mingit mõra näevad, siis nad tõeliselt selle ära kasutavad. Nii et enne jõule võime näha pealetunge küll. Võime, aga ma ei saa kindel selles olla. Soe söök, kuivad soojad riided on üliolulised praegu. Teie teadmise ja hinnangargi, kas ukrainlastel on piisavalt talvevarustust? Moraali seisukohalt on kaks tähtsat asja. Väljaõppe ja varustus laskemoona näol. Kõik ülejäänud asjad me võime koha peal välja mõelda, võivad ukrainlased ka, sest et praegu arutatakse, et nad peaksid saama talvevarustus, siis on loomulikult parem, kui nad on kõik ühtemood riides. Ometigi inimesed ju tänaval ei oma mingit erilist talvevarustust, vaid käivad sellega, mida poes saab ja elavad ka selle kõik üle. Nii et ma sellest väga suurt numbrit ei teeks. Loomulikult praegu on kaevikus väga külm ööbida. Eriti kui sul on raskendatud tule tegemine, sest et sa tõstad kohe oma temperatuuri ja termokaamerad troonide peal siin näitavad, aga samas siis tuleb teha rohkem lõkkeid ja ukrainlased on selles ka üsna head. Kavalad on nad tõesti. Viimase nädala andmed või sellised nii-öelda väga teravad ütlemised ja teravad vastused Venemaale on näidanud ju seda, et me ka jätkuvalt mõtleme, kas nüüd ukrainlastel on oma drooniarmee tekkimas või mitte. Kas need Venemaa tagalas toimunud plahvatused on nii-öelda Ukraina drooniarmee tulek? Kõigelt see kavalus tekib iga taseme initsiatiivist ja väljaõppest. Et kui see jaõlemal on hea väljaõppe, aga tal on ka initsiatiivi, mis peab tulema sellest, et tal on tahe midagi teha, tal on kohusetunne ja ukrainlastel on soov oma riik vabastada, siis seda initsiatiivi tuleb igalt poolt ja niimoodi asju välja mõeldaksegi. Kui sa oled rindele saadetud, jumal teab, mis eesmärgil jao või rühma olem, su väljaõppe on kefa, siis sa tahtsid ellu jääda. Ja sa mõtled selle jaoks võibolla midagi välja, aga mitte selle jaoks, et sõda võit. Nüüd kogu Ukraina riik loomulikult mõtleb asju välja. Ukrainas on ju tehtud sisuliselt ikkagi kõrgtehnoloogiat aastakümneid, nii et ma ei imesta, kui nad midagi on valmis teinud, sest arenduses oli neil ju ennem ka. Aga ma ei oska täna tõesti öelda, millised need droonid sinna maha kukkunud on. Liigume edasi, räägime NATO-st, aga enne veel, kas te seda anekdooti olete kuulnud, et räägivad kaks venelast, et Venemaa sõdib Ukrainas NATO-ga ja kuidas läheb? NATO ei ole veel sõtastunud. Ja ma olen vaadanud Vene meediat niimoodi jupiti ja ma näen ühte teist väga hirmutavat asja, kus nad ütlevad, et ei sõdi mitte ainult Ukrainaga või ainult NATO-ga, aga NATO satanistidega. Ja see on võttes arvesse siis ka Vene ühiskonna üsna ohtlik, et kuigi kirikus, kui nad käivad vähe, siis kiriku ümber selline näitemäng on päris suur ja niimoodi rääkides satanistidest on võimalik ikkagi ehitada üles sellist püha sõda. Ja selles suhtes ma ütlen ka, et mina ei näe, kuidas iganes Ukraina sõda ei lõppe, et meie suhtes oht väheneks. Et need riiklikud ja ühiskondlikud hoiakud ei võimalda mul kuidagi moodi rahul olla, et järgmised 5 aastat midagi ei juhtu või järgmised 10 aastat midagi ei juhtu.
meil ei ole mitte mingit alust, me peame olema valmis. Kas te seda mõtet kasutasite ka liitlastega läbirääkimisel nüüd, kus eile te koos kaitseministriga teatasite, et tulevad ameeriklased üksused siia? No mina ei ole tegelikult mingid läbirääkimisi pidanud. Mina olen teinud liitlastega kogu aeg mingisugust koostööd, midagi me oleme kogu aeg arutanud, aga tõepoolest selliseid lauseid olen mina kohtumisel liitlastega kasutanud. Aga need, no, minu roll on peamiselt rääkida, milline sõjaline võimekus on meil ja millist oleks siia juurde vaja selleks, et Eestit ja regiooni, mitte ainult Eestit, vaid Balti riik ja Balti merd või Lääne merd, et seda kaitsta. Nüüd need läbirääkimised on tõesti poliitikute ja valitsuste tasemel, kui palju mingi valitsus tahab panna ressurssi rahu ajal NATO piiride kaitsmise peale. No, me teame nüüd, et veel enne jõule jõuab üks siis USA jalaväe kompani Eesti pinnale ja ka need palju räägitud haimarsid või üks või mitu, ma seda ei tea ja seda te ilmselt ka ei ütle mulle. Vähem kui 10. Kas me oleme valmis, et liitlased vastuvad? Jaa, oleme küll. Ja kui kaua see läbirääkimine või nii-öelda see protsess tegelikult käinud on, sest alles suvel ju või suve lõpus oli nii-öelda pisut jahmatav uudis sellest, et britisõdurid lähevad ära ja nüüd enne jõule tuli siis teatud mõttes jõulukingitus. See segadus tekib veidikese sellest, et on poliitilised ambitsioonid, midagi öelda ja teadmatus. Ja siis tekivad sellised turbulentsid. No, minu jaoks midagi väga paanikat tekitavat ei olnud. Esiteks me teadsime seda enne. Me ei teanud küll täpselt kuupäeva, millal nad ära lähevad. Ja no, see ei ole tegelikult veel korra probleem. See, mis me praegult oleme saavutanud ja saavutamas, on see, et ühe suure plaani raames Eesti diviisi, aga ka kirdekorpus siis staabi asukohaga Poolas ja oma vastutusalaga Balti riigid ja tegelikult veel mõndade riikide territooriumid peale kauba, et nende alluvusse määratakse sõjakorraks teatud konkreetsed üksused ja võim. Ja nende konkreetsete üksuste ja võimetega me saame harjutada, nad ei pea alaliselt kuskil kohal olema, aga me harjutame seda tegemist. Ja no, see on minu meelest tasakaalu mõttes väga hea lahendus. Ja täna me saame teada aina rohkem neid konkreetsed võimeid ja üksuseid, millega me harjutada saame, nii et ma olen väga rahul. Aga need üksused ei tule siia ju lihtsalt nii-öelda kuueks kuuks vaatama, kuidas tapal elu käib, pitsat sööma, kinno minema, vaid see jääb ikkagi nii-öelda roteeruma siia. See. Ma loodan, et nad käivad võimalikult palju kinos ja söövad pitsat ka hästi palju tapal, sest tapal on läinud väga hästi pärast seda, kui seal on rohkem sõjaväge sealhulgas liitlasi. Nad teevad täpselt seda sama, mida nad teeksid olles Poolas, Saksamaal või Ameerikas. Nad harjutavad, aga nüüd harjutavad nad Eestimaa territooriumil siin olevate üksustega, mitte siis ainult eestlastega, ja teevad seda meie brigaadide või diviisi alluvuses, mis minul on eriti uhke öelda, sest eestlaste alluvusse on antud no, tänase seisuga 3 tuumariigi väed. Ameerika, Prantsusmaa ja Suurbritannia. Rääkimata sellest, et meil on ka taanlased ja Island. Tihti peale unustatakse ära, et ka Island on siin kohal. Ja Island üks strateegilise kommunikatsiooni ohvitser on siin olnud juba aastaid. Nad hakkavad harjutama mööda Eestit igal pool. Paiknevad küll vastavalt siis Haimars Tapal ja jalavägi Võrus, aga eriti Haimars kindlasti hakkab harjutama üle Eesti, erinevate Eesti ja liitlaste üksustega. Ja Haimarsi üks ülesanne on ka õpetada välja meie isikkoosseis, sest me ostame samasuguse süsteemi ja võtame selle relvastusse mitte hiljem kui 25 aastal. Nii et tegemist on neil siin kindlasti palju, sealhulgas pitsa ja kino.
Suvel enne Madriidi tippkohtumist tekitas meie peaministri Kaja Kallase välja öeldu suurt furoori mitte ainult Eesti meedias, vaid kogu nii-öelda lääne meedias selle kohta, et kui Venema peaks ründama, siis Eestit tuleb hakata vabastama. Kas me oleme nüüd saavutanud või saavutamas seda hetke, et kui tõesti midagi peaks juhtuma, siis me mitte ei hakka hiljem Eestit vabastama, vaid saame esimesest sekundist, esimesest minutist Eestit kaitsta? No nüüd plaane me veel arendame, aga kui me oleks olukorras nagu Ukraina jaanuaris detsembris ja meil on ühine NATO kaitseplaan Eesti ja Balti riikide kohta ja sinna plaani on määratud ära üksused, kes on siin enne käinud, kes teavad, mis on nende ülesanne, kes tunnevad meie diviisi ülemad, brigaadi ülemaid ja teiste üksuste ülemaid, siis loomulikult jaanuaris oleks nad juba kohal. Enne seda, kui veebruaris algaks sõda, mis tähendab seda, et nii viisi meil on võimalik 24. veebruari võib-olla edasi lükata või ära jätta. Et täna neid plaane tehakse, aga me teame, et britid on määranud brigaadi, ameeriklased on teinud oma otsused. Ma tean, et siia tulevad jaanuaris näiteks prantsuse ohvitserid ja me arutame täpselt seda sama, kuidas diviisi tugevdada, nii et ma olen üsna rahul. Aga oluline on ka see, et meil omal on 26 000 inimest tugev vägi, mida me oleme tõestanud nende samade lõkkidega, et me suudame selle väga kiiresti kokku panna. Ja see on üks põhjus koos lisarahastusega, mis minu hinnangul on liitlastest tekitanud ka tahet siia konkreetsemalt panustada, sest ma arvan, et mitte ükski NATO riik ei ole protsentaalselt tõstnud oma kaitse-eelarvet nii kiiresti nagu meie ja mitte ükski ei asunud investeerima täiendavalt sellises mahus enne Ukraina sõja eskalatsioone. Ja päris kindlasti ei ole kellegil nii kiiret sõjavägi ka kui meil. Ma arvan, NATO riikides täna nii kiiresti ei suuda keegi kokku panna pataljoni brigaade kui meie. Räägime sellest. Lõkkist ehk lisaõppe kogunemine. Viimane oli Okas ja... Okkad on nad kõik. Jah, viimane Okas saavutas vist selle, et tuli 66% kutsututest. Te ise ütlesite, et see on rahuldav. See on täitsa tavapärane protsent, see on tavaline ka Soomes, see on tavaline Šveitsis. Ma teiste kohta väga palju ei tea. Ta peab olema minu arvates kuskil 80%. Täna... Me vabastame umbes 30% kutsututest. Me ise vabastame. Nad ütlevad, nendel on pere, nendel nad on haiged, neil on õpingud, on töö. Samas täpselt samade probleemidega inimesed ikkagi tulevad õppekogunemisel. Ja selle õppekogunemise suhtes, kui eriti kui me räägime lõkkist, on oluline see, et inimene tuleks kohale. Ta tuleks kohale kas või üheks päevaks. Ta saab vormi selga, me komplekteerime temaga üksuse ja ta keerab otsa ringi ja läheb koju. Enamus loomulikult peaks ka manööriteks jääma. Aga see esimene ots, et me näeksime, kui kiiresti me üksuse kokku paneme, kes meil siis tegelikult ikkagi kohale tuleb, see on tähtis. Nüüd ma arvan, et seda 30% on võimalik vähendada. Aga me oleme ise olnud paindlikud, kui inimesel tõesti on põhjus, me oleme ta vabastanud ja meie ei näe tema sisse, kui tõsine probleem tal on selle pere või õpingutega, teades, et samal ajal teised tulevad sama probleemiga. Ja siis on 10% neid, kes ütlevad, et nad ei saa kutset kätte. Nad ei tea sellest midagi, nad ignoreerivad. Mis on suures osas vale? Juriidiliselt päris kindlasti, sest et kui Eesti meedia on seda päeva jooksul mitu korda maha öelnud, siis loetakse kutse kätte saanuks. Me ise saadame e-maile SMS-e paraleelselt meediaga, nii et igal juhul peaks üks Eestis elav inimene 48 tunni jooksul kindlasti kuulma, et mingi õppekogunemine käib. Teades, et ma kuulun üksusesse 36, peaksin ma minema ja järgi uurima, kas meediast või vaatama oma antud kontaktandmed üle. Nii et see on natuke see kasvatuse küsimus. Ja siin meil ühteist on teha, kuigi kaitsetahe on täna vist kõrgem kui kunagi varem ja päris kindlasti on... Nende inimeste arv kõige kõrgem, kes ütleks, nad ise osaleksid ja Eestit on võimalik kaitsta. Et, mitte mina, vaid Eesti rahvas võib praegult nautida küll sellist üsna kõrgtemperatuuril oma riigi eest hoolitsemist.
vähemalt mis puudutab sõjalist kaitset. Kui Ukraina sõda algas, siis läks ka väga palju vabatahtlikke, alates, ma ei tea, rockstaaridest, ajakirjanikest, kellest iganes. Kuidas Eestis on nii-öelda teie poolt vaadates? Ma saan aru küll, et nad lähevad kaitseliitu. Aga kas ka inimesed tänavalt või ka politseinikud, tuletõrjujad ja kõik teised on nii-öelda valmis riiki kaitsma, siis kui tuleb selleks vajadus? No, nagu ma ütlesin, avaliku uuringu alusel jah. Nüüd see maakaitse, mida suurendame, me tegime seal ju ettepaneku reservväelastel ise vabatahtlikult oma nimi kirja panna ja vähem kui kuu ajaga me saime 1500 nime. Mis ei ole üldse vähem. Ma arvan, no see number on, see arv on suurem kui mina eeldasin. Ukrainas nendes oblastites oli territoriaalkaitse üksustes vabatahtlike 1500-1300, nädala aja pärast oli 25,000-27,000. Harkivis juulikuuses ütles mul ühe pataljoni ülem, et nad hakkasid kolmandast päevast saama sooja toitu ja ta ei tea siia maani, kus see täpselt tuleb. Sellised arengud on Eestis, ma arvan, ka ikkagi võimalikud. Kui me vaatame ka oma õppuseid, kuidas noh, vaatamata sellele, et me lõhume palju ja me ikkagi proovime seda väga ausalt kõik kompenseerida, siis me näeme, kuidas kohalikud elanikud pakuvad piima ja süüa ja öömaja ja küttepuid ja kuni selline välja, et teadmata, kes mängib millist vastast, siis nad tulevad ja informeerivad sind, et sealt sõidavad tankid ja või sealt sõidavad mingid veoautod. Mitte lootust ega usku, aga alust on küll arvata, et Eestis oleks samamoodi. Räägime veel liitlastest pisut NATO-st. Millal te arvate, et võiks olla see hetk, kui me saame endale siia Läänemere äärde kaks väga tugevat liitlast juurde, ehk millal Soomest ja Rootsist võiks päriselt saada NATO riigid? See on natuke poliitika, ehk siis sõltub Türgist. Ma arvan, et see järgmise aasta jooksul ikkagi juhtub. Aga ülejäänud pole minu valdkond. Mul ei ole hõbekuuli ja selle poliitika tundmise eest mulle ka ei maksta. Nii et... Aga kuidas te neid armeesid hindate, Soome ja Rootsi armeed? Nad toovad kindla peale väga palju juurde. Siin pole kahtluski. Soome ja Rootsi merevägi on üles ehitatud kõik Läänemerel tegutsemiseks. Läänemerel just nimelt merel NATO võimekus kasvab märkimisväärselt, aga ma ütleks, kasvab sinna maale, et NATO kontrollib seda merd juhul, kui on konflikt. Rõhutan juhul, kui Venemaa korraldab konflikti. Meil ei ole vaja siin täna mitte midagi kontrollida. Aga kui Venemaa otsustab läbi viia agressiooni kellegi meie vastu, siis ta peab arvestama pärast Soome ja Rootsi liitumist, et Läänemerel tal väga palju teha ei ole midagi. Veel üks, ma mõistan, nii-öelda poliitiline küsimus, aga Prantsuse president Macron üllatab meid ikka oma väljaütlemistega. Viimane oli vist mõttekäik umbes, et kui Putin on valmis rahuläbirääkimisteks, siis ja küll räägime ka nii-öelda seda, et NATO ei oleks talle julgeolek koht. Tavalise lugejana paneb see kulmu kergitama. Aga küsimus teile, et kui palju te üldse selliste nii-öelda poliitiliste sõnavõttude ja mõtete peale aega peate kulutama või peate neid jälgima? Ma jälgin küll kahjuks. Ma Macroni ei saa prantsuse keeles lugeda, sest ma ei oska seda. Ja siin ikkagi tihti on see prantsuse keelne jutt olnud veidi teissugune. Ja ajakirjandusele, ka poliitikutele meeldib tükike välja võtta ja siis seda eksploateerida pärast. Aga ma ei vaeva kindlasti oma pead nende ütlemiste üle. No, isegi Eesti poliitikas oleks seda vaevamist mul piisavalt palju. Et, no, ma liiga palju sellega ei tegele. Minu asi on rohkem relvad ja sõjaline pool ja seal on tegemist piisavalt palju. Aga infost on saanud relv ja infoväljast sõjaväli. Kas te tajute ennast seal sõdurina? Info on kahtlemata toetusrelv. Sellega riiki ei okupeeri, aga mingid elemente kujundab ja nõrgestab. Ja kui oled tegevväelane kaitsejuhataja pealegi, siis sa pead ju kogu aeg rääkima
kaitseväe asjadest oma reservväelastele ja nende lähedastele toetajatele. Nii et selles suhtes ma olen info lahingu väljal küll kogu aeg jah. Ja põhieesmärgiga mitte lihtsalt kujundada midagi, aga rääkida, kuidas asjad on, anda tõesid fakte. Sest vahete vahel on mitte tõesid fakte liikumas ja minu arvates vähendab see reservväelaste hulka, kes kas õppuse või ohukorral nii-öelda teenistusse tuleksid. No, kui tihti või kui palju te oma päevast veedate Facebookis, et valeinfot ümber lükata? Ma ei ole seda kunagi mõõtnud, aga üldiselt nende süsteemidega on ju niimoodi, et nad ütlevad sulle, kui midagi on öeldud. Et sa ei pea kuskil skaneerima neid lugemata arvu lehekülgi. Eks sa siis vaatad, mis seal öeldud on ja kui pead vajalikuks, siis kommenteerid. Aga üldiselt ma väga palju selles ei ole. Et seda võib kontrollida ka, no, mis kellaaeg on tehtud postitused. Et tihti peale hiljem õhtul ma jõuan oma meile lugeda ja teha muid sellised asja. Veel üks NATO küsimus. Millal saab Ukrainast NATO liige või vastupidi äkki peaks küsima, et millal on NATO Ukraina vääriline? Kui me lähtume oma väärtustest, siis peaks NATO Ukraina vastu võtma täna kohe. Aga kuna meil väärtuste kõrval on veel materiaalsed ja ütleme niimoodi elulised huvid, siis tõenäoliselt mitte kohe praegu ei saada, aga ma ei oska öelda, kui lähi tulevikus. Et seda ma ei oska öelda, et see edasi läheb juba kõik selliseks poliitikaks. Räägime lõpetuseks natuke ka Venemaast, millest me juba oleme rääkinud, aga pisut veel. Et meie parlament ja mõned veel on kuulutanud ju Venema terroristlikuks riigiks. Kas see kaitseväe seisukohast ka midagi tähendab? No, ma viitan nii-öelda fantaasia küsimusele, et kas meil on ju EOK ja terroristlik organisatsioonide vastu korraldatakse operatsioone? No, pigem mitte. Pigem on see ikkagi ühe riigi avalik seisukoha võtt, millega näidatakse teistele riikidele, mis me asjast arvame. Kaudselt aitab ta mul oma kolleegidega NATO's asjadest rääkida, aga kaudselt. Ma ei ütle, et see ei ole vajalik, aga väga palju see minu teenistust ei mõjuta. Veel, kui lugeda seda, mida nüüd ukrainlased viimastel nädalatel on öelnud, siis info selle kohta, et Venemaal on olemas kogu endise Nõukogude Liidu energiataristu nii-öelda plaanid ja teadmised, kus on elektrialajaamad tootmine ja nii edasi, nii edasi. Et kui ohtlik on selles vaates meie minevik, meie Nõukogude minevik nii-öelda? Et kui palju venelased teavad potentsiaalselt sellest, kuhu saata oma raketti? See on selline veidi vale hirm. Lasta teab. No, tegelikult tänapäevased kaardid, mis on saadaval, geoinfosüsteemid. Ma arvan niimoodi, et oskaja inimene kasutades tänapäevaseid vabalt saada olevaid tarkvaralisi vahendeid 10 minutiga ütleb ära, kus kohas on kõik Eesti alajaamad ja kuidas nad oma vahel on ühendatud. Selleks ei pea olema nõuda ajast mingid skeeme. Millised on alajaamade ülesehitsed? Ma arvan, et 30 aastat me oleme neid nii palju muutnud, et nõukogude ajast neid alles olla ei saa, et siis peab olema luurana. Ja Ukraina kohta ta teab ja mis siis? Elektrikatkestused on seal küll tundide päevade kaupa, aga Ukraina tõuseb jälle oma energeetikas jalgele ja sõdib edasi. No, see ei ole maailma lõpp. See ei ole täna ka muutnud sõda või vähemalt mitte kujundanud otsustavalt sõda. Täna ikkagi sõja tulemust määravad raske relvad ja sõdurid kergrelvadega nende inimeste oskus väljaõppe oma riiki kaitsta ja lõpuks tahe ka. Mitte see, kas nendel on antud talvevarustust, kas neil on antud head sööki või kas nendel on elektri olemas. Kui nendel on öövaatlus seadmetes ja droonides elektrit, siis on kõik hästi. Kas Shoigu on sõjakurjategija? No, seda otsustab mingi kohus. Minu jaoks Venema kultuur
selline kaitse või julgeoleku poliitiline kultuur on kuritegelik. Selles on kuritegelikul kultuuri elementid sees. Kuidas sa hirmutad kedagi, hoiad hirmu valitsuse all ja lood ise enda reegleid. See on selline vanglasüsteem. Et selles suhtes kogu see kultuur seal ja ma pean selmas riigi valitsemise kultuur ja välispoliitikat on kuritegelik. Kas Shoigu mingi standard järgi liigitub sõjakurjategijaks, seda peab otsustama kohus. Kindral leitnant Martin Herem, aitäh teile selle intervjuu eest. Tõesti rahulike jõule. Elagu Eesti, slava Ukraini. Slava Kerojim, teile ka.